Outoridat di hustisia aki na Hulanda no atendé e investigashon di e kaso, esta e drama ku a tuma lugá eksaktamente dos aña pasá na mes uno di sèptèmber aki na Dordrecht, kaminda e agente polisial Rubiano di 35 aña di edat a pone fin na bida di su dos yunan, su esposa i despues fin na su propio bida. Nos a kòrda ku e drama aki riba un 12 di febrüari di dos aña pasá na aña 2019 a sagudí henter Hulanda. Tambe riba nos isla di Aruba i otro partinan di Reino esaki tabata notisia grandi i te hasta akapará, mester bisa, páginanan i notisianan internashonal pafor di Hulanda. E dia ei a wòrdu bisá tambe pa e hefe di Landelijke Eenheid aki na Hulanda ku lo bin un investigashon riguroso. Tur hende kere ku e investigashon aki lo a duna un resultado ku ta na satisfakshon di e famianan. Sigur e famia parti di e dama ku a bin pèrdè su bida esta kasá di e agente polisial Rubiano di 35 aña di edat. Awor a bin resultá ku e investigashon òf investigashonnan ku mester tuma lugá nunka no a tuma lugá. Mester bini un un investigashon di Landsrecherche. Aparentemente awor a resultá ku Landrecherche a kue e dossier por bisa di e kaso aki i tur partinan di investigashon tantu forensiko komo táktiko i a mand'ele pa un otro identidat di hustisia aki na Hulanda kual ta Inspectie di Veiligheid di e Departamento di Hustisia. Einan tampoko no a realisá ningun investigashon. Ta motibu pa kual e mama di e dama ku ta kasá di agente polisial di 35 aña di edat kende a pèrdè su yu i su dos nietunan tambe a buska un abogado i n'e momentonan aki ta eksigí un investigashon di outoridatnan i di Ministerio di Hustisia di forma mas lié mas agudo posibel. Señor Struijs tambe kende ta presidente di e sindikato di mas grandi di polis aki na Hulanda ta duna di señalá den korant Volkskrant awe mainta ku e tambe tin impreshon ku e investigashon aki no a tuma lugá manera mester ta. Den e kaso aki kuater persona a pèrdè nan bida. Nos ta keda kòrda esaki ounke ta dos aña pasá manera di dia djawe ku nos a risibí informashon den oranan di anochi ku un outoridat polisial Rubiano a Kaba di tira su dos yunan i a tira su kasá i despues mata su mes. E senarionan kon tim di trauma ku dos helikòpter a baha na e sitio i ku ambulansnan tabata reis pa por yega na e trauma center na Rotterdam di Erasmus UMC, esei a keda ainda grabá riba nos retina. Loke a sosodé tabata ta e hecho ta ku e hòmber ki outoridat polisial, ounke agentenan polisial si nan no ta pertenesé na sierto unidatnan speshal, ta laga nan arma na warda di polis den nan lòker. E dia anochi el a haña oportunidat di bai na warda di polis na Dordrecht kaminda un kolega ku mester a kontrolá esaki a dun'ele e arma i el a bai kas pone fin na bida di e dos angelitonan di ocho 12 aña, su kasá i e mes despues. Asina tin mas informashon riba e kaso aki, nos lo ampli'el ku nos oyentenan i nos televidentenan tambe i via di online media. Pa 24 ora dot com for di Amsterdam, Hulanda, ami ta Godfrey Dadem. Pasa un felis fin di siman.